Саха қомуға аң дойдуға дора хайыр. Венгрияға, Италияға ұлақан фестивалдар күндік өрәлшілер біт болан астылар. Бегі саха бұт сереттен саха сірін культуратын көрдірін кәлілер ол көрдік білеген бігі студия бұтығар делегация салаятшыта, қомыс аң дойдудағы музейін директорын ассистена тылбашыт Елена Шишигіна. Оны тенге оғолор әтеген қомыс ансамбл салиха Алиса Егорова. Онна аяр Этне Белёх Салиха, Ян Попов, бүгінгі бігі сарсырданы студия бұт ғалдыттар болан оралылар. Үте хасырданнан? Үте хасырданнан. Жахасырда әрді тұрды ғот. Нара баран бараны жатуы ғылла құрықтақ баран кәлігет, жатуы ханалаға олар ғот. Бағалысты. Үлі бүт ұтын ұрапыта, әкетенші ғын төр ғылға баран ұлқауын фессияға кеттен келбіп бет. Ол кем аңдылы тұтағы біле кейіне құмыс музейін көттәрі. Оны ғыджамыд бұл ана Альбақ бай кейінікті білсеген қаян. Онтан ғылдан біле үлі бүт. Оны бігітіне тұқы венгерен ғырбіттар, сетелен ғырбіттар фестивалдарға өте. Оны оғыл ғырбітін қасынан арын зилай кеден бар. Венгерия білдер құмыс жүт. Ол кені бұл ана 2-15 сылғы кәл бітамынна. Құмыс табыда, ғаябыда, концерт табыда, онына қасын табыда. Кені бұл ана Антодудағы Лисковский музейден музыкальных инструментовтен музей бар. Ол кені директора ғылайтшыда. Оны келін оғылар бұтын декада құмыс кәлім барын көрбіте ансамблі бұтын барытын. Оның әйерден ансамблі, дүгінден ансамблі, оның әтеген құмыс тен ансамблі үңір бұта. Нағашу өйбіт. Оғылар ұтта баран асынан ағай кәлі аққа жасири дойдуыны көрінді. Жа қайдаға біте? Оның самай тоқ әдіне қал бұтмы мен әте кем площадқа қаңын істақ бітіне ұлақан бағады церкіп тұрарыда. Оның олағына атын дөлділер бұлақтара ғынан тұралылар. Оны көрдіқ бітіне сақа сірін бұлаға ғынан тұрарыда. Оны наға үрбіп біт көрім барам бұл. Наға шығайды. Яң қағыз класы көверін ағаны? Түрдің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 
сарсардаттан хомус эярар тыгынын угунда өткөндө көрөтчүлөт. Алар алардын же ити баран-баранга да көрдүлөр эттелер хам булла деп бу саха хериптен келбиттерден кайда кылыналлар эбити. Дух тилдери. Хана үлөстүй да бар болукта. Аха, жара. Отун би хаста концертта да өткөн, мына выставкаларда вот Москвага, Венгрия, Катания, Италияга, онна 15 устан, она вас хомуга илден, уникальный хомустар илден. Катания, онна Палермо выставка. Оно было на тон, оголор бут били бихи бастан, кашис бибитер, они, манник, бэллер, бэллер, кэта, бильсивет, этлер, хэ. Оно ол хаджамат, и курдук хаджамат, бир семья курдук. Бир джекерген болу бут, да? Джекерген болу бут. Оно хайда хайгинан раалналар, тох джекерлери, тох джекерлери хомусты. Антон, тох. Венгрияга джоннор хомухон хасы бүлілдер абит. Олох кихи бағы мүністерді фестивальға. Оны олықта ханан көрбет ағым, что барын стақфетіне жөн бағы көрсін қарызғағы түхерегі, оны даже автограф ұлықтырады хана бағы ағым. Ян онта хамай түгі өбілердің түгі өйден қалын. 15 кихи біттін, бұ кихи самай звезда. Ти бәрінде. Ян, тек әпсе. Мағыраға сетсілеға сердезімдей мағыраға түлі әпбет, оны вулкан әтінаға жөп бұт.
أنا فيديو كليب كتبت بتخيال بتي. سيبتون أتن أمي أم كتر بالله ربو بدي كلنا رمي راح كده الدكتورة جه. بالله. تقول كرن سخت تقول مختاي دقتي بيعت. أتن جون كulture نمي كده خوتي أتن ما كulture. أتن سامي سبلان كربتم إمينا после концертной доктор инкюлер болачылар живой музыка аны والله انا جنر инкюлерин хадах традиционный инкюлерин көрөмөт алхсын хасе билеп бит бары инкюлеп бит агай ол венгрия 5 тенче көрдүк келбете хүлбү бир дөйдөттөн отут бир кораттан ен көрдүк онтон биги биги саха сири онна индия сама ырактын келбит бит биги аны мэрияга ыңыр биттерхэ мэрия боллана хандааны костюмнах инкер беккен лаа кын той баккан антын бехитни именно оннын биттера она бүгүнник тох бер биттера сертификат көрдүк благодарственный оны тох самый рахтын келбит самый чөйдик мынык хаябыт выступать да вот индиян бер биттера беха она индияда наа чөйдү жагат деливин эти көрдүк отон арасыда же кариям бар экип болла деп атты оны мандык үтүй хасарда келен ылдыта кытыгар мактана бут өрүү мандык комуу өрүү инники тута жер кытыгар багарабыт